Lakha Cracer Cap Dhansiri constituency ke parlo bithi langso arong amikar Jendar Hanse lapen kache BPA tumaso Sarklim Hanse Perelysis akeso pen kachepa jogji aphan Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Dhansiri constituency MAC Tilutama Hashu atum along kirap kachohang Bithi langso arong amikar Jendar Hanse lapen kache BPA tumaso po Sarklim Hanse kidamtang surini raing koi raisi aningkan pen Perelysis akeso kacholong lokajo pinangan aduk donang lo lapen api apo tum sitami chongdat chot pen pinangan se langpon lo bonta kemi yang thek kavedera joksi hemalong si pedobam lo lasinon puthot se kachelangji aphan Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Tilutama Hashu atumalong kirap kachohang pon lapen kumane abang phubang phi lapen kethe kiding atum jongsi kirapji aphan ninghang pulote last screen along kipaklang pon account number 7450176352 IFSC code UTBI 0RRBAGB along kahomri ji aphanta chuningri pedopon News Text Report Karbeng Live